Nyob zoo txog rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais tus nyob deb los yog nyob ze li. Thov caw txhua leej txhua tus nyob txhua lub teb chaws los mus koom zaj xov xwm uas kuv yuav muab tham thiab piav tuaj mus rau peb cov niam cov txiv nyob rau saum tshooj huab cua thiab rau saum tshooj xov xwm Hmoob no tau mloog ua ke. Peb los sib ntsib rau hnub no yog hnub tim 7 lub 6 hli ntuj xyoo 2018, xov xwm tshaj tawm los yog hais tawm tuaj hauv teb chaws Los Tsuas teb chaws Nplog. Kuv yuav tham thiab piav me ntsis txog ntawm ib niam txiv raug ntes los ntawm kev ua yeeb ua tshuaj los yog ua tshuaj muaj yees, es cov nom tswv los yog cov tub ceev xwm Nplog tau muab nkawd ntes tau coj mus kaw nyob rau hauv tsev laj cuj yam pes thas kas lawm. Yog li no kuv yuav los mus piav thiab tham me ntsis rau peb cov niam cov txiv uas cov nyob tom vaj tom tsev thiab cov mus ua laj ua kam, sawv daws tau ho tau mloog. Tej tus tab tom ua tshuaj nees no los thov kom tsum, tej tus ho tab tom npaj siab tias yuav ua no los thov kom tseg. Yog li ntawd thov caw peb los mus mloog zaj xov xwm nyob rau nram qab no tau. Raws li cov tub ceev xwm thiab cov uas nom tswv Nplog lawv tau muab ceeb tawm thiab hais tawm nyob rau saum Facebook no hais tias, lawv tau ntes ib tug poj niam Hmoob lub npe hu ua Npaub Yaj, muaj hnub nyoog 18 xyoo nyob rau ntawm lub zos Nas Laus, moos Phoo Hoo, xeev Tuam Ceeb Vias Cas, nrog rau cov khoom los yog cov tshuaj muaj yees tag nrho yog 1129 ntsiav. Hnub lawv ntes tau ntawd yog hnub vas thib 11 lub 5 hlis ntuj xyoo 2018 no kiag. Tom qab cov tub ceev xwm nyob rau ntawm lub pos kos xom moos Phoo Hoo, xeev Tuam Ceeb Vias Cas, lawv tau ntes peb tus muam Hmoob Npaub Yaj no tau. Lawv kuj coj los mus xas las phaj thiab coj los mus noog qhov tseeb hais tias nws pib los mus kov cov tshuaj nees thiab nws pib los mus ua cov yeeb cov tshuaj no lub sij hawm twg thiab thaum twg los mus lawm. Yog li ntawd tus muam Npaub Yaj no thiaj li tau los mus xas las phaj tos rau cov caub nab thib uas nyob rau ntawm lub pos kos xom moos Phoo Hoo. Xws li yog nram qab no, lub sij hawm los yog tom qab tus muam Npaub Yaj tau muaj khov khuas nrog rau tus kwv tij Meej Xeem Vwj nyob rau ntawm lub zos Nas Laus, moos Phoo Hoo. Lub sij hawm nkawd sib yuav ntawd yog xyoo 2014, nkawd kuj tau siv nkawd lub sij hawm los yog sib yuav los tau ib lub laim nyab, kuj yog hais tias ntev tsawv lawm thiab. Tom qab ntawd nws tau hais rau cov tub ceev xwm hais tias nkawd muaj lus sib cav sib ceg tsis tshua sib haum siab pes tsawg. Yog li ntawd tus muam Npaub Yaj thiaj li tau hais rau nws tus txiv, nkawd thiaj li tau muab nkawd lub khoj khuam ntawd nyev los yog muab cais nyias nyob nyias ib ntus seb ho zoo li cas. Yog hais tias ho sib nco thiab sib tseg tsis taus no ces nkawd mam rov qab los sib yuav dua. Yog li ntawd twb rov qab los mus txog rau thaum lub uas thaib pis 2017 tag los ntawd, tus muam Npaub Yaj no nws xav npaum li cas los ntshai rov qab los mus nrog tus txiv nyob xwb no ces nws thiaj li rov qab tau los mus nrog tus txiv xawb xis vij nyob ua ke ua niam txiv zoo ib yam li qhov qub yav tag los. Tab sis nws rov qab los mus nrog nws tus txiv nyob rau zaum thib ob no, nws paub tau lawm hais tias nws tus txiv tsis zoo li tus yav tag los lawm. Nws tus txiv mus kov yeeb kov tshuaj, thiab nws tus txiv muag yeeb muag tshuaj nyob rau hauv tsev hauv lawm. Ces tom qab nws paub tau li ntawd, ces tus txiv kuj tau nyiag ua yeeb ua tshuaj, nkawd kuj tau ua yeeb ua tshuaj ua ke no na. Los mus txog rau thaum lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 no, ces tub ceev xwm thiab muaj cov neeg nyob rau hauv ntshe lawv fooj los yog ua cas, ces lawv twb paub hais tias nws tus txiv ntawd ua luam yeeb luam tshuaj lawm, muab lub tsev ntawd coj los ua ib qho chaw muag yeeb muag tshuaj thiab muag tej khoom rau lawv haus. Ces ntawd ces cov tub ceev xwm thiaj li tau tuaj muab tus txiv ntawd kab tuas los yog muab tus txiv ntawd ntes qhov hais tias ua tshuaj muaj yees. Ces lawv tau muab tus txiv coj mus ntes kaw nyob rau lub sij hawm thaum uas lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 ntawd lawm. Dhau li ntawd los mus ces nws kuj tsis muaj dab tsi yuav khwv nyiaj los yog tsis muaj dab tsi yuav mus ham nyiaj, ces nws thiaj li tau ua cov yeeb cov tshuaj no tib yam li nws tus txiv ntawd thiab. Ces nws ua ua los mus txog rau thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 tag los no na, ces nws tau mus yuav ib zaug uas nws yuav ntau kawg thiab na. Nws mus yuav ib zaug ntawd yog 1329 ntsiav. Nws coj los mus muag rau hauv zos hauv muag rau cov me nyuam tub hluas pom, thiab muag rau cov neeg uas nyiam nyiam haus yeeb haus tshuaj li ntawd. Nws muag ib lwm no nws tawm txog 100 ntsiav mus rau 200 ntsiav no na, raws li qhov nws lais ngas rau cov tub ceev xwm. Ces nws kuj muab lub tsev uas nws tus txiv lub tsev ntawd yog ib qho chaw uas pa cas muag cov yeeb cov tshuaj no rau cov neeg vaim lub thiab cov neeg nyiam haus tshuaj nees es tuaj mus haus tshuaj nees nyob rau hauv lub tsev hauv. Ces tom qab ntawd ces los mus txog rau hnub vas thib 11 lub 4 hlis ntuj kiag xyoo 2018 no thiab xwb os, ces tub ceev xwm lawv tau tiv tam thiab saib uas nws tus cwj pwm los yog nws kam noj kev haus ntawm nws niaj hnub ua ne yog ua dab tsi rau dab tsi. Ces lawv thiaj maj mam xwb xuam noog cov pej xeem nyob ze thaj tsam ntawd los thiaj paub hais tias nws kuj rov qab los mus ua yeeb ua tshuaj zoo tib yam nws tus txiv thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj tau muab nws ntes na, muab nws ntes lawv thiaj tau hais ib pab tub ceev xwm coob kawg nkaus tuaj muab nws puav ntes nyob rau hauv nws tus txiv lub tsev hauv thiab. Tom qab lawv ntes tau nws lawv thiaj li mus khoob nws cov uas chaw pw thiab tej chaw nyob thaj tsam ze ntawd, thiaj li rov qab mus khoob tau uas cov tshuaj li kuv tham puag ta saud tag nrho yog 1129 ntsiav ntawd. Ces tom qab ntawd lawv thiaj li tau coj tus uas niam Npaub Yaj los yog tus muam Npaub Yaj no coj mus dam nees qha dis raws li txoj kev txoj cai uas nom tswv tau teev tseg, ib yam li lawv coj nws tus txiv mus dam nees qha dis zaum tag ntawd lawm thiab. Ces li ntawd nyob rau tam sim no ces cov qha dis no ces cov tub ceev xwm, cov nuj ngas lawv tab tom xwb xuam xoj xuam ntawd na, ces lawv tab tom qhab nyaim phom yuav xa mus rau nram xam a nyas, vim hais tias qhab moos lawv tsis muaj qhom xa maj yuav mus txiav txim, lawv yuav tsum xa mus rau nram xam tav xim los yog xam a nyas, ces lawv mam li txiav txim, seb lub txim ntawd hnyav los sib, seb yus yuav tuaj yeem them li cas rau li cas ntawd thiab lawv yuav txiav txim lawv yuav nplua yus npaum li cas vim hais tias yus yog ib tug neeg theem kod mais lawm, yus lam muaj los mus ua yeeb ua tshuaj, rau qhov hais tias lawv yeej ceeb txhua zaus muaj hauv koom pab xum, lawv yeej ceeb hais tias hnub nyoog li 18 xyoo nce mus los yog cov nqi los kuj tau. Yog leej twg paub theem kod mais lawm tsis pub kov yeeb kov tshuaj, yog leej twg lam muaj lam ua yeeb ua tshuaj lawv ntes tau lawv yuav tsis zam thiab lawv yuav muab nws nplua thiab muab rau txim raws txoj kev cai uas nom tswv tau teev tseg nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no. Mas yog li no, ntawm no mus kuv yuav los mus hais txog rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob me ntsis thiab, hais rau peb cov kwv tij Hmoob nyob thoob plaws txhua lub xeev, txhua lub nroog, txhua lub zos nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas no. Yog hais tias leej twg yog ib tug neeg nyiam tib tam xov xwm thiab yog ib tug neeg nyiam saib xov xwm xaum xi xua moos los yog txhua hnub txhua hmo, koj yuav pom thiab koj yuav muaj qhov ntshai hais tias txoj kev ua yeeb ua tshuaj, txoj kev muag tshuaj muaj yees no rau pej xeem haus los yog koj los mus ua ib tug cam nais tej niag tshuaj no muag rau pej xeem, koj lub neej yeej kav tsis ntev na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov no tsis yog hais tias yuav los mus thuam na, qhov no yuav los mus qhia rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Nyob rau xab maim tshiab no peb yeej nkag siab thiab paub tau hais tias peb cov Hmoob tseem yog ib co Hmoob uas poob qab kawg nkaus. Yog li ntawd peb cov Hmoob tsis muaj lub laj li tswv yim yuav los mus nrhiav noj nrhiav haus rau saum rooj los yog rau saum tej hoob kas hoob kos, thiab yuav tsis muaj laj li tswv yim los mus nrog mab sua los sib tw ua lag ua luam. Ces no peb Hmoob ces tsuas muaj qhov hais tias mus yuav tshuaj muaj yees coj los mus muag rau tawm hauv tej zos tej nroog rau neeg haus rau neeg yuav ces tau nyiaj los mus yuav zaub yuav mov noj yuav tsheb caij. Qhov no yog ib qho yooj yim rau peb cov kwv tij Hmoob kawg nkaus, tab sis nej puas nkag siab txog hais tias yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj uas koj yog ib tug neeg paub kod mais tab sis koj lam muaj los mus ua cov luam zoo li no ces thaum lawv ntes tau koj ces koj yuav poob rau txoj kev txom nyem thiab koj yuav poob rau lub neej tsaus ntuj sai sai. Koj cuab koj yig, koj neej koj tsav, koj tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv yuav poob rau txoj kev txom nyem, poob rau txoj kev nyuaj siab, poob rau txoj kev txaj muag rau lwm tus sab sab nraud na. Mas tej zaum peb hais me me li no xwb los tej zaum nej cov uas ua niam ua txiv thiab cov ua phooj ywg, tej zaum nej kuj yuav muaj kev kawm siab thiab nej yuav paub tshaj peb cov uas tham no lawm. Tab sis txawm li cas los xij, uas Nab Thib tham lawm ces yuav muab tham me ntsis nyob rau saum no thiab tus ho yuav no los coj mus kawm, tus tsis yuav no los ho ua mus los tsis ua cas yom. Tab sis yus txhob tu siab rau yus tus kheej, vim txoj kev no yus yuav tus txiav txim siab thiab yus niam raug lawm. Yog li ntawd qhov xov xwm hais txog ntawm uas tus muam Npaub Yaj thiab nws tus txiv raug txim nyob rau zaum no kuj yog ib qho pab nws tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd kuv muab tshaj tawm me me li no coj mus qhia rau niam txiv leej pej xeem sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej yuav nkag siab txog ntawm txoj niag kev uas luam yeeb luam tshuaj es raug lawv muab cuab muab khi zoo li no, yuav muaj tus ntshai thiab yuav muaj tus tso tseg txoj niag hauj lwm no. Txawm hais tias kuv tus tham no muab tham tau ho tsis meej tseeb, ho tsis uas raug li qhov nej paub no los ho zam lub txim pub rau kuv tus tham no thiab. Kuv tsuas yog hais raws li cov uas ntaub ntawv los yog cov ntawv nplog uas nom tswv los yog cov tub ceev xwm lawv tau muab tshaj tawm nyob rau hauv Facebook no xwb. Kuv yuav tsis tau hnov kiag ntawm lub pob ntseg. Yog li ntawd, yog hais tias qhov twg kuv hais tsis raug no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia thiab, nej ho twam thiab tom ntej no peb thiaj muaj qhov vam meej thiab thiaj yuav tham tau zoo rau peb cov niam txiv txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los lwm lub teb chaws tau mloog. Yog li ntawd, ua tsaug koj lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas los mus koom zaj xov xwm no yam tsis tu ncua. Vam thiab cia siab tias peb yuav rov qab sib ntsib nyob rau lwm zaj dua.